Ya Habibi ya Muhammad. Hadirin yang dirahmati Allah, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kita limpahan rahmat serta hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul dalam memperingati Islam kita ini dalam keadaan sehat walafiat. Tak lupa pula salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita dari jalan kegelapan menuju jalan yang terang benderang, yakni agama Islam. Hadirin yang dirahmati Allah, selaku perwakilan dari panitia belum menyampaikan banyak terima kasih kepada seluruh pihak yang sudah ikut berpartisipasi pada malam hari ini, dan ampun maaf sampaikan apabila dalam acara ini ada kesalahan atau kekurangan baik yang disengaja atau yang tidak disengaja, kiranya itu yang saya sampaikan. Saya hilaf dan minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya alhamdulillah sampailah pada acara ini, yakni ceramah tentang peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Guru Usbia Rusdi. Waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah di malam hari ke-30 bulan Rajab tahun 1444 Hijriah. Alhamdulillah
kita ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah di dalam langgar Miftahul Jannah ini. Mudah-mudahan sebab kita berkumpul di tempat ini, kelak nantinya pintu surga dibukakan oleh Allah untuk kita bertahan. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, yang sama-sama kita muliakan, yang kita ta'zimkan, para habaib, para syaraib, para zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, guru-guru agama, para tatuha-tatuha masyarakat, sesepuh-sesepuh yang kehadiran mereka di tempat ini semoga menjadi sebab kita mendapat curahan rahmat dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, as-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang itu adalah tangganya orang mukmin untuk menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tidak lain adalah untuk senantiasa menjadi peringatan yang besar bagi kita, bahwasanya apa yang dibawa oleh Nabi, apa yang diterima oleh Nabi dari perjalanan Isra dan Mi'raj itu adalah sangat berharga dan sangat penting bagi kita. Bahkan disebutkan as-salah miftahul jannah, sembahyang itu adalah kuncinya surga. Langgar kita ini langgar miftahul jannah. Tapi menurang yang kada sembahyang, kada tabuk aja pintu surga. Memang bukan sembahyang yang memasukkan kita ke dalam surga, memang bujur. Yang memasukkan kita ke dalam surga itu adalah rahmat Allah. Tetapi orang itu kada bisa sembahyang amun kada dapat rahmat Allah. Ini pahami baik-baik bagi kita. Siapa aja orangnya nang Tuhan nang anum lalakian babinian, kalau orang itu kada dirahmati Allah, jingkarnya kada kau sembahyang. Semaksimal mungkin ia hendak melakukan sembahyang, kada akan bisa sembahyang kalau Allah kada memberi rahmat lawan orang itu. Jelas kada sudah? Ternyata orang yang dapat melakukan ibadah itu adalah orang yang diberi rahmat oleh Allah. Dan orang yang diberi rahmat oleh Allah ini kelak nantinya dimasukkan Allah ke dalam surga. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah tadi menyebutkan as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu tangganya, tangga kita untuk menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tidak boleh tidak, salat ini menjadi sebab, menjadi wasilah kita untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hanya pembual saja, hanya pembohong saja, hanya pendusta saja, dia mengatakan aku cinta kepada Allah, aku cinta kepada Rasulullah, tapi dia tidak melakukan salat. Ini pembohong pendusta. Kenapa bisa dikatakan pembohong pendusta? Orang yang mengaku cinta kepada Allah, tetapi dia tidak pengen sampai kepada Allah, tapi dia tidak pengen untuk wusul kepada Allah dengan sembahyang. Maka sembahyang ini wasilah kita, jalan kita untuk menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu wabtagu ilaihil wasilah, cari oleh kalian wasilah dan ikut akan wasilah dan jalanilah wasilah, wajahidu fisabilih, benar-benarlah kalian di dalam berwasilah menuju Allah subhanahu wa ta'ala.
Bapak Ibu sekalian, perlu kita pahami bersama bahwasanya wasilah itu ada 4. Wasilah kita untuk sampai kepada Allah itu ada 4 macam menurut ittifaq pendapat ulama. Ulama Mekah, ulama Madinah sepakat bahwasanya wasilah kita untuk sampai kepada Allah itu adalah dengan sembahyang. Dengan sembahyang kita akan sampai kepada Allah. Tanpa sembahyang tidak akan bisa wusul kepada Allah. Itu didustakan sudah. Makanya orang nang salat itulah orang nang mendapatkan khasyiin. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyiun. Bah untung orang nang mengaku beriman kepada Allah. Bah untung nang di dadanya ada keimanan, kepercayaan kepada Allah. Dan di dalam salat mereka khusyuk hati mereka. Ingat hati mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sembahyang ini sepakat ulama menyebutkan jalan seseorang untuk sampai kepada Allah. Ini wasilah hamba untuk sampai kepada Allah. Ini wasilah hamba untuk munajat kepada Allah. Maka orang yang tidak sembahyang disebut adalah orang yang sombong. Kenapa bisa disebut orang sombong? Dia tidak butuh dengan Allah. Dia tidak berhajat dengan Allah. Dia tidak meminta kepada Allah. Sampai mungkin kalau bahasa Banjarnya inya mendeklarasikan, Tuhan ulun kada parlu lawan pian, ulun bisa mencari rezeki sorang, ulun bisa menghidupi diri ulun sorang tanpa pian beri rezeki, tanpa ulun bapinta lawan pian, ulun bisa menghidupi hidup ulun sorang. Padahal 1 detik pun kita tidak terlepas dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. 1 detik pun kita kada lepas dari nikmat Allah. 1 detik pun kita kada lepas dari pertolongan Allah. Tetapi sombongnya manusia, dia mengaku beriman kepada Allah, tapi dia tidak butuh akan Allah, dia tidak berhajat akan Allah. Maka salat ini adalah pembuktian merunduknya seorang hamba, mengakunya seorang hamba la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya, hanya daya dan upaya Engkau ya Allah. Ulun kada bisa apa-apa ya Allah tanpa pian tolongi. Tapi kita kada mau meminta. Allah berfirman, wajib bagi kalian untuk meminta kepadaku, untuk salat memohon kepadaku 5 kali sehari semalam. Aku wajibkan babi pinta. Kalau manusia dipintai itu sarik, tapi kalau Tuhan makin dipintai makin ketujuh, makin senang. Itulah Tuhan Ar-Rahman Ar-Rahim, Tuhan yang Maha Pengasih, Tuhan yang Maha Penyayang. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kita sembahyang itu untuk apa? Di dalam tauhid, kajian kita ilmu usuluddin, bahwasanya itu tanazzuh ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkami. Maha suci Allah Ta'ala itu mengambil faidah dengan apa-apa yang Allah ciptakan, dengan apa-apa yang Allah hukumkan. Berarti yang mengambil faidah sembahyang itu siapa? Allah atau kita? Kita. Berarti kita butuh, kita berhajat dengan salat kita untuk sampai kepada Allah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau salat disebut sebagai wasilah kita menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, maka tidak boleh tidak. Maka orang yang tidak melakukan salat dihukumkan orang nang fasik, pelaku dosa besar. Bahkan apabila dia menganggap salat itu tidak fardu, tidak wajib baginya, maka dihukumkan situsa ini orang ini menjadi murtad. Bilanya mati, jangan dimandii, jangan dikafani, jangan disembahyangkan, jangan dikuburkan di kuburan orang Islam, karena orang ini mengingkari akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu pentingnya kedudukan salat ini, sehingga Nabi bersabda, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Panambayan kena di akhirat nang akan dihitung amal-amal kita adalah amal sembahyang kita. Mulai kita akil balik, kita tuh udah akil, udah balik, artinya apa? Mun lalakian tuh sudah mimpi basah, amun babinian tuh sudah haid.
Bila orang tuh akil balik, lalakian tuh sudah mimpi basah, waktu itu sudah ditaklif baginya untuk sembahyang 5 waktu sampai ke mati. Catatan ini ada. Siapa yang mencatat? Kiraman katibin. Siapa yang menulis? Malaikat atid dan malaikat rakib. Ini yang mencatat amal perbuatan kita. Kalau kita kada sembahyang, bertulisan di catatan amal kita. Kena di hari kiamat manusia dikumpul di padang mahsyar, maka catatan buku amal kita ini akan terbang dari bawah arasnya Allah Subhanahu wa taala. Apabila tangan kita menyambut dengan tangan kiri, alamat manusia ini min ahli saqawah, manusia ini adalah golongan ahli celaka. Tapi bila catatan kitabnya dia menerima dengan tangan kanannya, alamat manusia ini tandanya ahli sa'adah. Artinya apa? Di dalam catatan kehidupannya dari akil baliknya sampai matinya tidak ada ketinggalan salat fardu, maka tidak menutup kemungkinan nanti di akhirat dia akan menerima catatan buku amal perbuatannya dari akil balik sampai ke mati dengan tangan kanannya. Maka itu adalah sembahyangnya tamam, sembahyangnya sempurna. Idza wujidat tamah, kata Nabi, apabila didapati salatnya seseorang laki atau perempuan itu dari baliknya sampai akhir hayat hidupnya tamah, sempurna. Arti sempurna kada tinggal. Misalnya 5 waktu tak tinggal sewaktu, itu kada sempurna ngarannya. Apalagi tarak tak tinggal sama sekali, kada sembahyangan sama sekali, magin hamnya ya. Nang kurang aja kan. Idza wujida naqis, apabila didapati dalam catatan amalnya itu kurang sembahyangnya, ruddat sayyiru amali, seluruh amal kita dipastikan akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini paling penting bagi kita, penting daripada nang lain. Boro-boro kita mengajukan tentang amal ibadah kita nang lain. Ya Allah, ini sedekah ulun. Ya Allah, ini puasa ulun. Ya Allah, ini mengaji ulun. Ya Allah, ini umrah ulun. Ya Allah, ini zakat ulun. Ya Allah, ini kebaikan-kebaikan ulun. Kata Allah, aku tolak itu semua. Kenapa? Karena engkau tidak sembahyang. Makanya ujar ulama fikih, inilah ulama fikih, kita ngaji fikih. Kita tuh memberi zakat. Memberi zakat orang kada sembahyang, kada berpahala. Saking pentingnya kedudukan sembahyang, mustahik zakat aja dilihati orangnya. Hati-hati amil nih. Perhatikan, kalau Anda meyakini orang itu tidak tarkus shalah, kada sembahyang, hati-hati Anda membagikan zakat harta orang lain. Bapak ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, idza wujidat tamah, ujar Nabi, apabila didapati sembahyang Anda itu tamam, sempurna, mulai akil balik sampai ke mati, kada pernah tertinggal. Ada juga tertinggal di qada sidin, karena kesibukan gawian, sidin qada. Saking rahman rahimnya Allah taala lawan hambanya. Hambaku, bila ikam musafir 2 marhalah 80 km, ikam musafir meninggalkan tempat tinggal ikam, aku beri keringanan, kata Allah, untuk melakukan salat, untuk melakukan kewajiban dengan dikasar, dipendeki, asa jangan kada sembahyang. Kita doa hendak kabul, sembahyang kada mau, mahaya. Mahaya. Hendak ampih penyakit, sembahyang kada mau le ampih. Hendak hidup mudah, kada sembahyang. Ujar Tuhan, ikam sombong ngan aku. Aku wajibkan babi pinta lawan aku itu di 5 waktu ini, jangan kada minta aja Tuhan. Mintanya ku atur lawan di ikam, andak deh ikam ke lantai, tanda ikam merendahkan diri lawan aku. Wujudkan, aplikasikan nama kekasihku di dalam sembahyang ikam. Nah, guru berdiri. Ini waktu kita berdiri kayak ini, Rasulullah tuh sampai ke Sidrahal Muntaha, sampai ke Mustawa, sampai di Rab-Rab. Rasulullah tuh menyaksikan, nah apa? Gambaran nama Ahmad. Alif tuh berdiri. Alif, ha, mim, dal. Ini nama Nabi Muhammad di atas langit, Ahmad.
Nabi menyaksikan formasi Ahmad. Alif berdiri, hendak sembahyang, syuhud dahulu hati, ini alifnya Ahmad. Hanyar bertakbir Allahu Akbar, menyaksikan ini ini nang berdiri, ini alif, nang rokok ini hak. Nah, lihat tulisan huruf H. Nah, ya kah? Huruf H kayak ini kah? Bisa tahu ya kalau huruf hijaiyah H. Nah, kalau kita rokok kayak ini kada huruf H leh. Huruf H. Sujud kita kada huruf mim leh. Jadi huruf mim pian. Kayak kecambah nih tuh. Nah, yalah, dahi kita diandak ke lantai. Ya kah? Alif berdiri, ha rokok, mim sujud. Duduk antara dua sujud. Ujar guru bahari munyawa sembahyang nakai bungkuk akan sedikit seolah membentuk huruf dal. Makanya sembahyang berguru. Jangan melihat YouTube aja, berguru. Apalagi lihat gambar wara, luput taruh sembahyang. Nabi memadahi sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyang ikam sebagaimana ikam lihat aku sembahyang. Siapa yang bisa melihat Nabi? Kita nih hidup kada sejaman naun Rasulullah. Tapi kita hidup sejaman naun guru kita nama waris ilmu Rasulullah. Cuma sombongnya kita, ada perlu aku berguru, mbak melihat di YouTube cukup, mbak melihat di gambar aku cukup. Nah apalagi wah ini teknologi macam-macam. Lalu gurumu setan, sembahyang memahayal aja. Kada mau lalu baitih itu guru kayak apa sembahyang guru lajari pang kami sembahyang diajari aku jisidin belajar lawan guruku kayak ini, guruku belajar sembahyang lawan gurunya kayak ini, gurukunya tuh belajar lawan gurunya kayak ini, sampai ke tabiin, sampai ke sahabat Nabi, sahabat belajar lawan siapa sembahyang lawan Rasulullah, melihat sahabat tuh lawan Rasulullah tentang sembahyang. Man laisa lahu syekh fasyekhu setan. Siapa nang dalam ilmu pengetahuan dia belajar, wabil khusus ilmu agama, kada baisi guru, gurunya setan. Sasat orang ini pacangan. Iya sombong aja tuh, sembahyang tetap aja sombong betapuk dadana. Melihat orang tuh rendah berataan. Melihat orang tuh hina berataan. Inya aja paharatnya, inya aja palimnya, inya aja pembagusnya, inya aja pembaiknya. Orang tuh kada baiknya. Sombong akhirnya. Kenapa? Sembahyangnya kada bujur, kada kayak sembahyang Nabi. Guru bedayau di Paleharin atau di bedayau jorong sungai. Banyak benar pak guruan di Palehari ini. Kenapa kuliah aja belajar? Langgar jangan dikosongi. Kiau guru belajar barang belajar parukunan, belajar baudu di mapa. Guru cara baudu Rasulullah di mapa. Ujar sidin aku belajar dengan guruku kayak ini baudu nah, buntungnya. Kayak ini nah, aku belajar dengan guruku kayak ini. Ini ngarannya musalsal, ilmu nang basanat, ilmu nang basanat. Arti basanat bamata rantai. Kecuali kita nih begana di atas gunung, saya ikung ada guru pada hari ini. Ayo sembahyang sama maumu. Ini duduk aja kada beres. Duduk antara dua sujud aja kada pinando. Kayak apa guru sembahyang mencontohkan sembahyang? Amun kada bisa belajar, asal duduk aja. Ada nang tapi apa kayak ini nah, duduk. Kada mau belajar sembahyang ompatan. Penting kalau deh. Lebih penting daripada nang lain sembahyangnya bisa sudah. Mimpi kita amal kita diterima oleh Allah, sembahyang kita kada diterima. Maka untuk diterima sembahyang nang apa? Baudu nang benar, beristinja nang bujur, besuci nang benar, baudu nang benar. Berarti pikih kalau dia dikaji wajib. Munang ini aja dikaji juga, pikihnya kada dikaji, luloi juga. Indah mustina sarabat Tuhan. Allahu Akbar. Minabak karamian naham. Karam kada karamian, tahu di karamian kebanyakan makan apa? Kebanyakan makan nyiur. Karamian. Kalau aja kita menyaksikan guru kita sembahyang. Di hati guruku kayak ini sembahyang nah. Sekalinya guru ini belajar guru sidin kayak ini sembahyang.
Terus sampai ke Rasulullah bersambung kada sallu kama raaitumuni usalli. Maka ujar guru mun ikam tu sembahyang jangan kada beimaman. Jangan kada beimaman, biar ikam surangan rasa beimaman naon guru ikam. Kawali membayangkan wajah guru. Kawa kalah. Kalau kita menganggap Rasulullah itu sebagai muallim, sayyidul muallim, pemimpin muallim, pemimpinnya para pengajar, pemimpinnya berataan guru itu Rasulullah, maka kita siapa aja nang kita ikuti jadi imam asa beimaman lawan Rasulullah nang ini nang rami beribadah. Ada ini melihat si anu nito aja jadi imam udah kada ikut hon harat kala asa agah kalau leh karena ikam kada melihat nih pewaris Nabi. Jika ikam butuh melihat nih pewaris Rasulullah, kada mau ikam kada mau ikutnya, ikut. Hakikatnya aja awaknya dulah. Hakikatnya aja awaknya anang. Hakikatnya aja orang imus. Hakikatnya aja orang dudul. Hakikatnya aja ngarannya aja kisah. Sebenarnya kada lain juga. Barakat Nabi orang nih kau sembahyang. Nang Mi'raj siapa? Nang Mi'raj itu seikung aja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seikung aja Nabi kita Muhammad dia yang di-mi'rajkan oleh Allah. Nang lainnya nang apa? Bila umpat lawan Rasulullah sampai juga lawan Allah, ngalih kada memikirkan kita. Lalu sembahyang kita umpati Rasulullah sampai yang jual Tuhan. Mun kada beimaman non Rasulullah kamana beimaman? Ayo sembahyang ni mahayal jadinya nyapa mak mau saurangan aja usalli fardal isya'i arba rakaatin mustaqbil qiblati adaan lillahi taala aku sembahyang fardu isya 4 rakaat karena Allah taala suranganan kemana marahkan sembahyang amun ba imaman mau surangan aja rohanimu mi'raj tu rohanimu awakmu nang betahe ni dinya kau apa lain Rasulullah kami sidin aja suci paluh sidin aja bu harum bu bayang kadada ini yang dimeratakan oleh Allah pas benar kadada yang najisnya kadada tahir mutahhir suci lagi mensuciakan tu Rasulullah. Jadi mun hendak sembahyang yaman bu umpat lawan Nabi apa ngalinya kada ngalihan berdiri kita menyaksikan tadi sudah Ahmad ngaran Rasulullah di atas langit alif ha mim dan Rasulullah bertemu Tuhan gak di langit hati-hati buntung bemurtatan kayak ini berarti Tuhan bertempat Tuhan laisa kamislihi syai'un walam yakun lahu kufuwan ahad bilanya bawadah itu makhluk Allah lain makhluk. Berarti Rasulullah apa? Linuriyahu min ayatina. Allah hendak melihatkan tanda-tanda kebesaran Tuhan di atas langit. Jadi Nabi menyaksikan siapa? Para malaikat yang dicipta Tuhan ada yang berdiri dicipta Tuhan. Mulai dicipta sampai hari ini sampai hari kiamat formasinya berdiri itu sudah berubah. Tatap kayak berdiri. Nah, mulai dicipta. Rokok pulang. Di langit pertama, kedua, ketiga itu menyaksikan malaikat yang dicipta Tuhan ada yang rokok aja mulai diulah sampai hari ini sampai hari kiamat kada berubah-ubah. Itu ada pulang sujud dicipta Allah mulai diulah sujud aja sampai hari ini sampai hari kiamat kada berubah-ubah. Ada pulang nang duduk nah kada ada Nabi ada li tuan guru nyampaikan ketika Rasulullah dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas langit sampai ke Sidrah Muntaha, Rasulullah menyaksikan malaikat berabah adalah. Adakah? Atau malaikat tahunjur adakah? Nang ada duduk, rokok, sujud, berdiri. Malaikat aja membuat dijadikan oleh Tuhan menyerupai tulisan Ahmad. Nah lalu, kayak ini nih lawan di kita. Wasilah yang kedua.
Orang hendak menuju Allah Subhanahu wa taala ada wasilah. Ini Quran. Jadi orang berwasilah menuju Allah dengan sembahyang. Iya. Orang berwasilah menuju Allah dengan apa? Ujar Imam Malik dan pengikut mazhab Maliki. Nah, beliau mengatakan termasuk wasilah menuju Allah adalah orang yang musyahadah hatinya, orang yang memandang hatinya akan Allah, orang yang mengingat di dalam hatinya akan Allah Subhanahu wa ta'ala, orang mengaramkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun disebut dengan wasilah kepada Allah. Jadi mun orang ingat aja hati itu lawan Allah lah, apa-apa tuh ingat aja, hendak berdabah ingat lawan Allah, hendak makan ingat lawan Allah, hendak berjalan ingat lawan Allah, hendak berpandir ingat lawan Allah, hendak berlihat ingat lawan Allah, hendak berdengar ingat lawan Allah. Apa aja yang sidin lakukan, hati itu ingat aja lawan Tuhan. Ini pun wasilah seseorang menuju Allah Subhanahu. Yang ketiga, wasilah seseorang itu menuju Allah Subhanahu wa ta'ala adalah dengan bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita tuh banyak bersalawat lawan Nabi, ujar ulama nih, ulama nih ittifaq. Arti ittifaq tuh apa? Sepakat. Baik ulama tafsir, ulama tasawuf, ulama tauhid, ulama fikih. Ini ittifaq berataan ulama bahwasanya amal tuh ada dua. Ada amal nang makbul, ada amal nang gairu makbul. Amal itu ada nang diterima, ada nang kada diterima. Nang kada diterima itu nang mana? Nang kada sesuai dengan rukun dan syaratnya. Itu kada diterima oleh Tuhan. Tapi ada amal nang bila diamalkan, bila dilakukan pasti diterima oleh Allah. Amalan apa nih? Bersalawat lawan Nabi. Ini ittifaq seluruh ulama sudah. Bila kita tuh bersalawat lawan Nabi, dipastikan lah amal itu diterima oleh Allah. Salawat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun caranya macam-macam. Orang menimbulkan rasa untuk mendapatkan rasa kenyamanan bersalawat itu. Ada yang pakai terbang, ada yang kada. Ini khilafiyah hijau kan usah ribut. Nang intinya bersalawat. Ada nang berterbang, ada nang babas, ada nang pakai apa tuh? Rolling kah? Kelintang, ada nang pakai gitar bersalawat. Ada nang sambil bersuling bersalawat. Intinya salawatnya itu sampai. Cuma cara orang aja untuk menumbuhkan rasa nyaman dalam bersalawat itu, lalu mereka maulah cara-cara untuk mendapatkan rasa gembira dalam bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bersalawat ini pastikan sampai, tapi jangan juga kada sembahyang. Untuk bersalawat aja ya biasa sembahyang parah. Ya kayak inilah, kayak ini ujar guru Bahari mengisahkan. Bila orang tuh mau 1000 kali sehari bersalawat, kada mau sembahyang di sini. Ayo aja orang tuh ujarnya udah indah sembahyang, udah bersalawat aja 1000. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kaina Allah yang membimbing orang ini untuk sembahyang. Allah yang membimbingnya. Wah hebatnya salawat ini biar. Tapi bila orang ada sembahyang, dasar aja kan mau bersalawat. Kada mau juga bersalawat, orang kada sembahyang tuh kada bersalawat juga. Coba tulisan salat. Ini bila diartikan untuk Allah itu sembahyang. Bila salat diartikan untuk Nabi, salawat. Ya kah? Ya kah? Kada ada berbeda tulisannya. Maksud tujuannya jangan berbeda. Nah lo kita ini di apa lagi? Kada ada jalan anta babullahi mu'tamadi ya Rasulullah, anta babullahi mu'tamadi ya Rasulullah, engkau babnya, bab Allah, engkau pintu untuk sampai kepada Allah. Nang kami perpegangnya hanya pian ya Rasulullah. Lalu dengan cara bersalawat yang ini nah, tak buka pintu untuk menuju Allah. Rasulullah juga nang membawanya. Ini orang bersalawat 1000 sehari. Lam yamut hatta yubasysyara lahu bil jannah. Kada mati dulu orang ini sebelumnya dilihatkan tentang nikmatnya surga. Hendak mati ditampakkan oleh malakal maut. Nah cil, nah pak, nah ini pacang tempat pian di surga.
Siapa nak ada himau nak mati nang. Ayo bersalawat 1000 kali sehari. Udah Tuhan kita ini pensiun sudah jua, becucu sudah jua, anak sudah jua, kulir juga bersalawat nang apa lagi yang dicari, nang dihadang nang apalagi kada sembahyang juga sudah besi cucu kada sembahyang masih. Allah karim, apabila lagi khawatir kita ujar Nabi, apabila umatku itu sudah 40 tahun diberi umur oleh Allah tapi inya kada berbalik untuk mempersiapkan bekal akhiratnya, khawatir matinya nang ini dalam keadaan kada bagus. Kita nang mengatur diri kita ini lain orang. Nah hendak bahagia tuh kita. Jangan bapiruhut lawan anak bini, jangan bapiruhut lawan laki lawan anak. Inya mun mati kita, bini kita toh, apalagi nang liur masih ada nama lamar, belaki. Pian bapiruhut lawan laki nang disayangi siang dan malam. Lah, mati kita, ada 2 hari aja. Udah mencari udah. Seminggu menuju hari bini, dinikah. Ayo ikam binian. Berarti nang dicari ini hidupnya apa? Ridha Allah, selamat di akhirat. Ngitu aja anak kita bang, nang kita beri duit saban hari, nang kita sekolahakan sampai ke tingkat tinggi, sampai ke jadi pegawai negeri atau jadi pengusaha atau jadi pembisnis ulung, sugih kada katulungan, mati menjaminkah lawan kita akan menyelamatkan kita di kubur? Kada ada jaminan. Nang ianya kita juga. Sekali lagi kita juga mungkin kita kada sembahyang, gada goman dalam kubur dipukuli malaikat mungkar nangkir. Hujan malaikat mungkar marab buka, napa nang dibuka ujar sidin. Padahal malaikat bertakun siapa Tuhanmu, napa nang dibuka aja sini aku nang salah talu lapis saja kapan nenek ini kanan dibuka. Oh iya becawai kada ya kah? Ya kah? Nah Allah kariman. Modelnya guru ini labung karas nih minainya tah, padahal kada. Cuma nang ini nih artinya amun lagam nang kayak ini kan bahasanya tuh intonasinya tuh untuk menekankan sebuah tuntutan sembahyang ini. Jangan dianggap main-main sembahyang nih, jangan dianggap main-main. Nang terakhir napa? Wasilah seseorang itu untuk menuju Allah Subhanahu wa taala adalah dengan istighraq dengan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat abah guru sekumpul nih tuh. Keempat-empatnya nih nasidin ramu beratan. Tahu ya ramu beratan disidin kombinasiakan beratan. Sembahyangnya siapa? Bah luar biasa salat sidin. Kada pernah tertinggal salat malam. Apalagi nang wajib. Duha kada pernah tertinggal. Kada pernah tertinggal, tahajud kada pernah tertinggal, salat hajat kada pernah tertinggal, salat taubat kada pernah tertinggal. Ada kita buru-buru. Nah, ini kita contoh nih. Guru kita kemudian napa pula? Nang kedua, berzikir, musyahadah akan asma Allah dalam hati, menyebut ngaran Tuhan di hati. Bah kada usah dianu lagi. Pengajian sini tuh mengisah Rasulullah, mengisah Allah, mengisah Rasulullah, mengisah Allah. Itu pengajian sini tak. Muji Allah, muji Rasulullah, muji Allah, muji Rasulullah. Kitab sifat 20 tuh bahasa kita lenyak sidin berapa kali memuliki. Mengajarakan kadang ngisah Tuhan nih, mengisah sifat kesempurnaan Tuhan nih. Iya kalau Tuhan aja nih dikisah, Rasulullah aja nih dikisah. Kadang ingatnya di hati ini lawan Allah. Amun nang duit yang dikisah, dunia perkara dunia dikisah, apabila dengan Tuhan. Az-zahir tadullu alal batin. Zahir seseorang itu menunjukkan batinnya. Kalau batinnya mengisah dunia aja, bah. Ayo. 2 sudah nampak lawan sidin. Nang ketiga nampak bersalawat, lihat amalan sidin, wiritan sidin. Baburdahan, bahabsian, baca dalailul khairat, bersalawatan, basyairan, memuji Nabi. Jadi itu salawat hajat tuh lawan Nabi terus. Nang ketiga akhir hayat sidin buka kajian Nur Muhammad. Pakaian sidin artinya ning itu. Tapi kita ning ini karena merasa berisi ilmu, ndak ada aku ndak ada kau aja memakai itu lagi. Udah jalan lain aja terus arah ikam mah. Udah dilajari sidin itu lagi napa?
Ada kita nih hendak membawa ilmu bisa sampai lawan Allah tanpa Rasulullah, tanpa bakaram istighrak dengan Nur Muhammad. Makanya ujar guru bahari, nah ini itipak nih ulama ahlus sunnah, orang yang kada percaya dengan ajaran ilmu Nur Muhammad ini diragukan, orang itu mengaku bila sebagai ahlus sunnah wal jamaah, diragukan. Arti diragukan, bujur juga kah ini ahlus sunnah wal jamaah? Bujur juga kah mengaji sifat 20? Habib Usman Betawi yang mengarang tuh. Bujur juga kah umpat Imam Sanusi, umpat Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, ini dipertanyakan karena jalan mereka ini jalan Nur Muhammad. Sidin lajari pamakaiannya pun sidin lajari juga, hidup di sini hendak mulia, hubungkan dirimu tuh lawan Nur. Nur tuh ngaran Allah. 99 Allah misi ngaran, di antara 99 ada ngaran Allah Nur. Diri ini aja ini hubungkan lawan Nur. Kemudian Muhammad tuh ngaran Nabi, mun hendak mulia diri hubungakan lawan Nabi. Bakaram diri, arti bakaram tuh betinggalam menyaksiakan diri ini lah haula wala quwata, nang haula wala quwata Nur Muhammad aja. Kalau dalam kajian ilmu tauhid nang sembahyang kita nang menjadikan sembahyang Allah, tapi ini ada indikasi masih bisa diganggu setan. Kenapa? Nah, kenapa bisa demikian? Yaitu tadi rasa bisa. Tapi munnya bakaram lawan Nur Muhammad, Nur ngaran Allah, Muhammad ngaran Nabi. Lalu pamakaiannya di mapa? Nang sambahyang Muhammad, nang menjadikan sembahyang Nur. Nur itu ya Allah, ya kah? Nah contoh, aku sembahyang fardu isya 4 rakaat, jadi imam karena Allah Ta'ala. Hidin udah bakaram jadi menyaksikan nih hati nih. Ini Nur Muhammad nang sembahyang nih. Allahu Akbar, nambah takbir Nur Muhammad. Nur ngaran Allah, nang menjadikan takbir Allah, nang bertakbir mau ucap takbir siapa? Muhammad. Berarti diri ini berhubung lawan nang dua nih, Allah lawan Rasulullah. Ngalih leh. Kita pang, kita menyaksikan heja. Makanya bujur duduk nih tuh nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Naik saksi aku kada ada Tuhan yang disembah, hanya Allah. Naik saksi pula aku Nabi Muhammad Rasulnya Allah. Nah, melihat kalau nang jungkang ruwat nenek itu siapa melajari? Abah guru sekumpul sudah rancak guru sampai takan nenek makai kada-kada sarah aja di akhirat kena masing-masing, di akhirat masing-masing. Han orang nang istighraq lawan Rasulullah, nang dipikirakan abu guru tuh kayak apa akhlak Rasulullah, kayak apa pandirnya Rasulullah, kayak apa dadangarnya Rasulullah, kayak apa lihatnya Rasulullah. Muntung nih karimut memuji Allah, muji Rasulullah. Sidin lebih menekankan banyak bersalawat. Bilanya bersalawat tuh jisin pasti bajikir, orang bajikir kada mesti bersalawat. Coba kita bersalawat, Allahumma, Allah kalau tersambat, sholli ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah tersambat juga, cuma bang baca la ilaha illallah, ada nama Nabi Muhammad. Nah ini je sidin jalan salamat. Makanya sidin karam lawan bersalawat. Cuma kita nenek bah ya mulia bersalawat li pada bajikir. Ini kada paham. Caranya paham dalam bersalawat tuh ya bajikir, ada hakoninya mah abayakan salawat nenek. Nah, salawat aja. Hati itu ringan tuh beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita paham dengan ternyata kita untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala butuh wasilah. Mi'raj kita itu butuh wasilah. Apa wasilah kita? Sambahyang. Apa wasilah kita? Ingat hati lawan Allah. Apa wasilah kita? Bersalawat lawan Nabi Muhammad. Apa wasilah kita? Istighraq, bakaram, misra. Tole misra. Misra itu umpama nang kayak ini nah. Nih apa nih? Kambang kalau nih. Mulai pucuk kambang sampai ke bawah nih tuh misra nih banyu. Minta contoh lo cabut. Nah, ini mulai pucuk mawar ini sampai ke pucuk malatin ini mesra lawan banyu. Amunnya kada ada banyu ini karing. Pohon tuh nah, mulai akar mana sampai ke pucuknya ada banyu. Paham aja lah kita.
Kayak itu juga kita mulai batis sampai ke kepala. Misra Nur Muhammad. Apa ngalihnya? Cuma karena ada kita membawa ilmu, lalu jadi penimbang nenek. Menimbang ilmu, ada ilmu. Han itu Pak. Maka bilang Haji Nur Muhammad, jangan membawa ilmu. Ikaman, ini nih banyu, ini hibak dah. Nih hibak nah, bawa kalanggar. Mau lihat dapat banyu lagi kan? Namun dapat lagi karena hibak sudah banyunya. Artinya bila ke majelis ilmu, ke majelis kebaikan, tinggal ilmu tuh di rumah. Mau tuh dapat ilmu. Mun ilmu juga dibawa ke majelis taklim, nah apa? Hujungannya membanding. Karena ikam ilmu, nang disampaikan ilmu, napa kabar? Kalau ilmu dunia, hujannya dibanding, ilmu akhirat jangan. Bahaya lawan di kita. Kenapa? Bisa nanti melahirkan kesombongan lawan di kita, keujuban dalam beramal ibadah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pentingnya kedudukan salat sehingga peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa kita peringati karena ini mukjizat terbesar setelah Al-Qur'an. Karena apa? Karena mukjizat itu mencarik akal, toleh akal. Jadi perkara sembahyang ini jangan diakal-akalani. Allah tuh menyatakan dengan firman-Nya subhanalladzi asra bi abdihi. Bila inya Quran itu nalah kalimatnya tasbih, berarti isi ayat, isi surah itu adalah menjelaskan tentang sesuatu nang akal ikam kada sanggup memikirkannya, tetapi ikam disuruh untuk meyakini dan mempercayainya. Makanya orang mendustakan lawan Nabi kita Isra Mi'raj. Bulik kakam, bulik pulang Nabi itu ke Makkah, besukanan habarakan kaja Nabi kada kah? Allah perintahkan habarakan hamba bikiau. Orang Quraisy Nabi kiau, orang Quraisy kumpulan sini ada habar dan aku. Nabi kan terkenal dengan sebutan Al-Amin. Apa yang Nabi habarkan itu dipercaya oleh orang. Nabi habar orang Arab, orang Quraisy, tadi malam aku diisrakan oleh Allah, dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai ke atas langit. Aku dijalankan dari Masjidil Haram ini sampai ke Masjidil Aqsa. Ada nang tahu Masjidil Aqsa? Oh Muhammad, mun bujur ikam diisrakan malam tadi. Oh betakun berapa lawangnya Masjidil Aqsa? Berapa jumlah jendela Masjidil Aqsa? Ranah Nabi. Itu malaikat Jibril mah angkatakan Masjidil Aqsa nah Rasulullah ulun putar Masjidil Aqsa ini nah hitung pian. Dihitung Nabi. Sambat Nabi bujur, lawangnya berbutik bujur jur, berarti bujur Muhammad nih. Tatapnya kada percaya, kenapa? Karena di luar akal, di luar akal. Ujarnya kami aja sebulan mana baunta hanya sampai ke Palestina ke Masjidil Aqsa itu. Ikam saparapat malam gustawara nenek kada masuk akal, ya kah? Ya kah? Lalu mun itu Muhammad teh mun bujur ikam itu ikam dia diberatkan ke atas langit, angkat pang betis ikam sebelah, Nabi angkat tena. Mbah itu sabutingnya pang lagi jar. Ujar Nabi mun kok angkat sabutingnya rabah aku. Kayak ini aja nah ikam menang tahu jawabannya kayak aja Nabi. Tuh betakon lawan Ali bin Abu Talib sepupu Nabi. Datang le tiat Muhammad mengibul berdustawara. Ngumpulkan kami di sini anak Muhammad ini di Isra Mi'rajkan oleh Allah malam tadi. Aku betakon tadi kusuruh angkat betis sebelah, diangkatnya betis sebelah, kusuruh lagi angkat sebelah, kadak mau angkat, di mana aku nak percaya, malik na paling jawabannya le, ujar Sidin Ale, hendak tahu kah jawabannya, ujar Sidin Ali, cabutakan Sidin pedang, perang, panggal bulunya, nih ujar Sidin Ali, orang nama hinakan Rasulullah, balasannya jawabannya hanya putus lehernya, siapa aja Sayyidina Ali nang berani mendustakan akan Isra Mi'raj Rasulullah, kupanggal bulunya, bininya jadi janda, anaknya jadi yatim. Sintuk bertahan orang ada bunyian. Makanya ulama sepakat siapa nang kada percaya perjalanan Isra-nya Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, hukumnya murtad. Kenapa? Mendustakan Al-Quran. Ranahnya ini akal kada kau dibawa peringatan Isra Mi'raj ini. Iman, yakin, ini kuasa Allah. Allah nama kehendak, Allah nampun aturan, Allah nak muliakan kekasihnya. Unda yakin, dah percaya ini kemuliaan Rasulullah, ini mukjizat Rasulullah. Sudah nyaman kita, bahagia. Kali ini dipikir-pikirkan bubungulan nih kamu.
baik mikirakan mulah wadai ya kalah mikirakan mah ulah nang apa-ngapakah nang duniawi nang kawa dicarna oleh akal karena setengah 12 wallahu alam bisawab sudah bukan piannya mana aja gue nanti minat tagang lah tapi guru duduk tapi heran nih kada lawasnya. Nah jadi ingat sini aja minta halal minta ridha tapi sebelumnya ulun hendak bersarwan non pian mudahan pian kau datangi juahan ulun bu santri tiadahan kawa juga kasini mudahan isuk pian kau datangi akan juga ulun hendak bersarwan mahaul abah guru sekumpul lah kenapa yuk ulun mahaul sidin karena guru ulun itu aja karena guru ulun hauli lah karena guru ulun hauli. Nah jadi ulun babawaan lawan jamaah kakawanan ujar guru siapa nah anak umpat mahal abah guru sekumpul nak ada 18 di pesantren ini lalu ujar nang jaga kawanan lain guru ulun 4 ajar ayo aja guru ulun 4 sekong sapi guru aja muncul 20 juta kada lawas datang pulang ulun 4 gula sekong sapi hamba Allah nih sekong pulang muncul 20 juta sampai 10 ikung sapi 200 juta duitnya pian anak tahu karamat abah guru nih isok tahu tak sampai ada nambah pandir guru jar mungkin ada ceramahnya orang kada ada tangan lihat kena isok apakah orang datang hendak mahaul abah guru atau hendak mendengar ceramah ujur guru kada ada ceramahnya kita hendak maghrib berkumpulan bawa sejadah pian babinian bawa mukena mulai muka rumah ulun tuh sampai ke simpang 4 tuh jadi sab sembahyangan maghrib. Insyaallah ulun sendiri jadi imamnya salat maghrib. Sebelum maghrib kita baca Yasin Waqiah Tabarak, baca ratib atas sebagaimana yang dibaca oleh mendiang almarhum Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Imbah tuntong kena sembahyang maghrib wirnya pendek aja, enggak bisa kumpul juga. Wir pendek tuntong berdoa ba'diyah maghrib. Kena qari ada mengaji Al-Qur'an. Kena ulun mai imami itu di rumah ulun mai imami sembahyang supaya jemaah kawas sampai ke simpang 4 sana. Karena imbah tuntong memimpin acara tadi ulun ke rumah dulu sembahyang kada di pesantren tuh lah kada di musala pesantren kalau di musala pesantren itu sab kinap tapagat jadi ulun mengambil kesimpulan sholat berjamaahnya ulun di rumah imami jadi nang di musala pun masuk sab kawa sampai ke Putri sana sampai ke Titar Jaya sana sampai ke simpang 4 setap sana kawa. Nah jadi tuntong sembahyang maghrib kena berdoa ana wirid pendek berdoa kena ulun lah berdoa kita lah kena karim baca Quran ulun turun pulang toh mulai rumah turun kada usah diumpati ulun bagaimana aja pian dudukan di sajadah kena ini umpatan guru juga guru mengisahkan aja rancangan kita nih kegiatan susunan amal ibadah kita sampai ke musalla qari tuntung mengaji langsung kena ulun astagfirullahalazim li walidayya tuntung baca maulid kena kita batahlil berzikir nasyid lah berzikir nasyid nah tuntung berzikir nasyid baca doa bila lah kada lebih pada jam 9 kita kena membaca manakib abah guru sedikit mbah itu bulikan siapa kan yang datang kada ada acara formal sambutan kada ada ceramah kada ada persial menghaul seorang guru mahaul orang soleh mahaul walinya Allah subhanahu wa ta'ala nang orang mendedikasikan hidupnya sepenuhnya untuk mencintai Allah mencintai Rasulullah untuk banyak bersalawat lawan Nabi mengajak umatnya Rasulullah untuk senang kepada Rasulullah untuk senang kepada ahlul bait Rasulullah untuk senang berbagi betutulungan lawan diurang. Jadi kada heran kalau sudah sidin wafat orang tak buka hati juga hendak mengirimi kebaikan lawan sidin dengan mengeluarkan sebagian hartanya. Itu kada heran saben hari yang akan mengeluarkan duit 50 juta memberi orang beri makannya orang pun sudah wafat sih Allah balasakan itu kada aneh lawan di kita nang hanyar tuh dari sakumpul tuh lah Haji Ciut tahun Haji Ije itu mengeluarkan duit 7,5 miliar hendak mau labah guru sakumpulnya isok nalah sapinya itu 20 jutaan belum barasnya belum sambalnya belum bungkusnya belum anuannya lah belum lagi nang memberi adon 1.000 guru ulun tahan 2.000 guru ulun 2.000 guru ulun 700 bungkus guru sorangan-sorangannya jadi orangannya ini orang tahu berkat ngarannya tahu berkat ulun total parkiran isok ada kurang daripada 500 juta mengeluarkan biaya untuk menjamu orang yang datang haul mahauli abah guru sekumpul kada kurang insyaallah kada kurang dan mudahan cukup itu aja mudahan cukup mudahan kita dapat berkat jadi itulah kan buat sajadah sampai maghrib berjamaah tuntung baca maulid zikir nasyid 2 hal tadi
Kayaknya panitia mah magiakan entah sama pian datangan itu kan dibagiakannya langsung. Ada tahu juga kena. Ulun tasarah aja jualan. Pengurus silahkan aja. Kita nang kada sampat sama lang kada songumpul atau nang sudah kada songumpul sama pulang nang dapat barakat. Kayaknya ada banyu dibagi itu kadinya banyu ngudina kainnya nah. Nang gana dikit. Nito jangan diambil wara. Telah artinya mun hendak mengambil banyu ning itu andeki duitnya. Nah, karena orang manitibi banyu itu bukan memberi itu. Nah, diberi nasi lawan banyu prop untuk makan tadi. Nah, jadi anda kiba duit di situ. Itu kayaknya di sajadah pian buka tutupnya tuh. Nah, penampiannya takkan hendak hajat gana. Buka, tak. Sampai tuntukan acara tutup, boleh. Minum, sarumahan, sakeluargaan. Insyaallah hajatnya kabul. Barakat kita mahauli wali. Wallahu a'lam bishawab. Minta sini aja. Lalu sampaikan minta halal, ulun minta ikhlas, minta ridha ampun maaf zahir batin dunia akhirat tahun pian barataan. Bukan maksud ulun mengguru pian, kada kita sama-sama belajar, kita sama-sama pecinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama-sama pecinta para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita dapat syafaat Nabi. Mudahan kita tak kumpul lawan Rasulullah kelak nantinya di surganya, tak kumpul lawan guru-guru kita, tak kumpul lawan keluarga kita, tak kumpul lawan umat bapak kita, tak kumpul lawan anak-anak kita, cucu-cucu kita, seluruh jiran tetangga kita. Jangan ketinggalan tak kumpul barataan di surga barakatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Usikum nafsi bitaqullah. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum nafsi bitaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya